Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Círculo de Periodistas Deportivos de Cochabambax kuntisiski Wilstermann tamax ukarux janiw siwa. Kunatax yatiyirinakan irnaqäwip jark'ant ukhamaraki Pacto de San José, Declaración Universal de los Derechos Humanos, Constitución Política del Estado Plurinacional de Bolivia, Ley de Imprenta, ukat juk'amp kamachinak ñanqhachixa. Primera División de Argentina yant'äwinxa Carlos Lampe jupan tamapa, Atlético de Tucumán tamaxa ch'usa ch'usaruwa Tigres tamamp purapt'awayi. Ukhamasinxa nayri ch'aqankaskakiwa, kunatixa 29 puntoniwa. Mauro Icardi jupaxa Sevilla tamanwa anataspa. Kunatixa Christophe Galtier jupax janiw jupar munkiti. Ukhamasinxa PSG tamax 20 millón euronak, jan ukaxa 25 millón euronak jupxat mayispa. Bernardo Silva jupax janjamakiw Manchester City tamat Barcelona tamar sarkaniti. Kunatix Citizen tamaxa mistuyaspa ukaxa janiw yaqha anatir jank'akiskaspati. Ukham Marca tamax yatiyi. Manchester United tamaxa Atlético de Madrid tamar Joao Félix jupxat 130 millón euronak payañ amp puriyi. Ukhampirus ukarux colchonero tamaxa janiw sawayiwa. Ukhamarakiwa Manchester United tamaxa Callum Hudson-Odoi ukat Hakim Ziyech jupanakar uñkati. Aka anatirinakaxa Chelsea taman anatapxi. Odoi jupaxa 21 maraniwa, ukat Ziyech jupaxa 29 maranirakiwa. Paco Alcácer jupaxa Villarreal tamat mistxiwa, Emiratos Árabes markaruw sari, kunatixa Sharjah Fútbol Club taman anatani, jupaxa mayt'atjamaw aka tamar purini, 28 maraniwa. Antonio Blanco jupax Cádiz tamaruw sarxani, ukat Reinier Jesús jupaxa Girona tamarukiw sarxani, niyasa panpachaxa mayt'atjamaw sarapxani. Edison Cavani jupaxa Villarreal tamar purirjamawa, ukhampirusa Valencia tamax jupar munarakiwa, ukhamasinsa nayrax Maxi Gómez jupar jan ukaxa Marcos André juparuw mistuyañpa. Raúl de Tomás jupaxa Sevilla tamaruw purispa, kunatixa Munir El Haddadi jupaxa Getafe tamar sarirjamawa. Ukhamasinxa Sevillaxa mä golanak uchantir thaqani, Raúl de Tomás jupaxa 27 maraniwa. Atlético de Madrid tamaxa pusi anatirinakapat 250 millón euronakar janiw sawayiwa. Kunatixa Manchester United tamaxa Joao Félix ukhamaraki Matheus Cunha jupanakxat 170 millón euronak payañ amt puriyanxa. Ukharuxa Chelsea tamaxa Marcos Llorente anatirxat 40 millón euronakarak payañ munanxa. Ukat Juventus tamaxa Álvaro Morata jupxat 40 millón euronakarak payañ munanxa. Taqi akanakaruxa colchonero tamax janiw sawayiwa. Matheus Nunes jupaxa Premier League yant'äwin anatani, kunatixa Wolverhampton tamaruw puri. Jupxat aka tamaxa 50 millón euronak Sporting de Portugal tamar payllani. Jupaxa 2027 marakamaw contrat rixinti, 23 maraniwa. Gio Simeone jupaxa Napoli taman anatani, mayt'atjamaw purini, ukhamasinxa jupxat 30 millón euronak payllapxani, ukhampirusa Napoli tamax alañpin munaspaxa, chanipaxa 12 millón euronakawa. Real Madrid tamamp Manchester United tamampixa Casemiro anatirxat aruskipapxaniwa. Real Madrid tamaxa 80 millón euronak mayi, ukhampirusa Manchester United tamaxa 60 millón euronak payañ muni. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.